האב איך געקריגן א גרויסן נדן, און איך האב געקויפט א פערד מיט א וועגעלע, און דערנאכדעם האב איך געהאט אסאך געלט בין איך געפארן אויף א יריד, דאס הייסט אויף אזא ספעשל מארק אין א צווייטע שטאט, און איך האב איינגעקויפט זייער אסאך דיוואנען, טעפעכער מיט פארשידענע זאכן, געמאכט א ביזנעס, און ער האט גענומען ארויפלייגן אויף דעם וועגעלע מיט דעם פערד, אפילו קיין העלפט איז נישט ארויפגעגאנגען אויף דעם וועגעלע, וואס טוט מען? האט ער גענומען און האט געגעבן א פאר שמיץ דעם פערדל, און האט אים געהייסן פארן קיין חעלם אליין, און ער האט גענומען געדינגען אן אנדער וועגעלע, ארויפגעלייגט די אנדערע סחורה, און אהיימגעפארן קיין חעלם. קומט ער אהיים האט ער געמיינט אז דאס וועגעלע מיט די סחורה מיטן פערד זענען שוין אינדערהיים א נעכטיגע טאג, נישטא קיין וועגעלע נישטא קיין סחורה, די גנבים האבן אלץ צוגעגנבעט, ער האט געהייסן די פערד זאל אליין פארן מיט די סחורה. נו רבי וואס זאגט איר? זאגט דער רבי דו ביסט טאקע א גרעסערע נאר פאר דעם ערשטן. נו, איך מוז נאך אויסהערן דעם דריטן. אפשר איז דער דריטער מער נאר פון אייך ביידע, זאגט ער. דער דריטער האט גענומען דערציילן זיין מעשה. דער דריטער דערציילט, ווען איך האב געקריגן א נדן, האב איך אויפגעמאכט א שענק, דאס הייסט אזא אזא סטאר אין א דארף. פאר די מלחמה איז געווען איינצעלע משפחות האבן נישט קיין מורא געהאט און זיי האבן געוואוינט צווישן פויערים א גאנץ דארף מיט פויערים און איין אידישע משפחה האט דער מענטש אויפגעמאכט א שענק ער האט פארקויפט בראנפן מיט ביר וואדקא און עס זענען געקומען סאלדאטן קויפן, פויערים זענען געקומען קויפן. ווען איך דערצייל די מעשה דערמאן איך זיך ווען איך האב געשמוגלט די גרעניץ, ווען היטלער איז אריין קיין ווארשע האב איך געשמוגלט די גרעניץ מיט מיין פרוי פון ווארשע אדורכצוגיין די רוסישע גרעניץ, די רוסישע גרעניץ איז שוין געווען פארמאכט, ס'איז געווען א נייטראל פאס און געלעגן טויזענטער מענטשן אויף דעם פאס, און מ'האט געווארט די רוסן זאלן אריינלאזן ווייל די גרעניץ איז שוין געווען נאוועמבער, שוין געווען פארמאכט די גרעניץ. איז מיר האבן געדארפן, פון ווארשע זענען מיר ארויס מיט א מיט אזא קליינע טשוכטשע, מיט אזא קליינע באן, אבער שפעטער האבן מיר געדארפן נאך פארן מיט א פערד און וואגן, האבן מיר געדינגען א פויער ער זאל אונז צופירן נענטער צו די גרעניץ, עס איז שוין געווען צען האלב עלף ביינאכט, און דער פויער האט געזאגט ער וועט אונז צופירן, דערווייל האט ער אונז צוגעפירט צו אזא ארט א שענק, דערפאר דערמאן איך זיך דעם שענק ווי א אידישע משפחה האט געוואוינט צווישן פויערים, אבער דער שענק איז שוין געווען פארמאכט, פארשלאסן מיט די לאדנס, און דער פויער האט אנגעקלאפט און שרייט משה עפן אויף, טוואיע זשידקי, דיינע אידעלעך, דיינע אידעלעך זענען דא, אבער משה העט נישט אויפמאכן צען האלב עלף ביינאכט, דער פויער זאל אים ראבירן, און דער פויער האט אונז געלאזט אונטער די טיר און ער איז אוועקגעפארן, צוגענומען אפאר זאכן און אוועקגעפארן, און משה האט נישט אויפגעמאכט פארשטייט זיך, און מיר זענען אין די פינסטער ארויס אין דעם דארף און געזוכט, האבן מיר געזען פון דערווייטנס א לעמפעלע ברענט זיך, זענען מיר אריין און דארטן זענען מיר געווען ביז אינדערפרי, און דער פויער דארט האט שוין געווארט אסאך מענטשן. איז יעצט לאמיר גיין ווייטער צוריק צו די מעשה מיט דעם מיט די שענק וואס דער דער איד האט דערציילט דעם רעבן וואס ער האט געטון פאר א נארישקייט. איז איינמאל ביינאכט איז ער מיט זיין פרוי גענענדל געלעגן יוש פארדעקט ווארעם, האט ער זיך דערמאנט ער האט נישט פארשלאסן די טיר פון די שענק, טיר איז אפן, זאגט משה צו די ווייב. גיי אראפ און מאך צו די טיר. האט די ווייב געענטפערט, גיי דו, ווייל נעכטן האב איך פארמאכט די טיר. זיי האבן זיך אנגעהויבן אזוי צו אמפערן ביידע, ווער ס'זאל גיין פארמאכן די טיר. און זיי האבן באשלאסן אז קיינער פון זיי זאל נישט ארויסרעדן קיין פיפס, און טאמער וועט ער ארויסרעדן אדער זי, דער דארף גיין פארמאכן די טיר. דערווייל איז האט אנגעקלאפט א סאלדאט. ער קלאפט אן, ער זעט מען עפנט נישט, פרובירט ער, עפנט ער אויף די טיר, די טיר איז געווען אפן און ער קומט אריין און ער זאגט, פראדאוואי וואודקי, פארקויף מיר בראנפן. קיינער ענטפערט נישט, ווייל זיי האבן געמאכט אן אפמאך, משה מיטן ווייב, נישט ארויסצורעדן קיין ווארט, ווער פון זיי ס'עט רעדן א ווארט ארויס, דער דארף גיין צומאכן די טיר. הכלל, וואס איז געווען? דער סאלדאט איז צוגעגאנגען, ער האט זיך אליין אנגעגאסן א גלאז מיט וואדקע און אויסגעטרינקען, און ער איז געווארן שיכור, ער האט געטרינקען נאך א גלאז בראנפן, און קיינער רעדט נישט קיין ווארט, אן אפמאך איז אן אפמאך. האט דער סאלדאט געזעהן קיינער ענטפערט נישט, און די שלאף צימער איז געווען גלייך הינטערן געוועלב פארהאנגען, איז ער אריין דארטן ווי משה שלאפט, און האט אים געקיצלט ביי די בארד, אבער ער ענטפערט נישט. האט ער אראפגענומען, ער איז געגאנגען א קאפל משה, אראפגענומען דאס קאפל, און האט אנגעגאסן מיט שמוציגע ברודיגע וואסער פון, און ער האט אים אנגעטון אויפן קאפ. אוי האט ער געמאכט א געוואלד משה, איך האב שוין נישט, איך האב שוין נישט געקענט אויסהאלטן, זאגט ער, עס האט געשטינקען, עס איז געווען געפערליך. זאגט די ווייב געווענדל, זעסט דו שלמזל, דו האסט דער ערשטער ארויסגערעדט א ווארט, און דו דארפסט גיין פארמאכן די טיר. נו רבי, וואס זאגט איר? האט דער רבי געזאגט, דו ביסט דער גרעסטער נאר פון זיי אלע פון ביידע, ווייל מען האלט זיך שוין איין אזוי לאנג און מען רעדט נישט, האלט מען זיך איין נאך אביסל, זאגט ער, און א ווייב טאר מען נישט נאכגעבן. אזוי זענען אלע דריי ארויס, דער איז געווען צופרידן אז ער איז דער גרעסטער נאר, און נאר אים האט דער רבי געזאגט דעם גוט שבת. דאס איז די חלום מעשה. יעצט. מען דערציילט דאך א קורצע מעשה וועגן די לבנה. נעכטן ביינאכט בין איך ארויס דא, געזען ס'איז פינסטער, האב איך זיך דערמאנט אין די כעלעמער. די כעלעמער האבן געזאגט אז ווען די לבנה הערט אויף איז נישט פול, שיינט זי נישט, איז פינסטער אין שטאט, מען דארף עפעס טוען אז מען זאל האבן ליכט און מען זאל נאך קענען באשיינען עמיצן אנדערש פון אנדערע שטעט און אפשר פון לענדער, האבן זיי אויסגעטראכט ארויסגעשיקט צוויי מענטשן זיי זאלן כאפן די לבנה און ברענגען קיין כעלם, אז ווען אין כעלם וועט ווערן פינסטער ביינאכט זאל מען קענען ארויסלאזן די לבנה און זי זאל לייכטן. זענען אוועקגעפארן אין א ווייטן דארף און גענומען א פאס מיט וואסער, און ווען די לבנה האט גוט געשיינט האט מען זי אריינגעכאפט אין פאס וואסער די לבנה און פארקלאפט דעם פאס, און מיר האבן די לבנה אהיימגעברענגט.